quisiste quitarle el marido a tu hija. Te metiste con lo que no debías. Es mejor que Leonora no se me vuelva a acercar, José Luis. Porque la próxima vez le mando a arrancar la lengua. Alfonso vino, Regina la espalda, te aviso cuando acabe. ¿Qué, mi hijo? ¿Qué? Ya no soy tu empleado. Diego, ¿qué onda? ¿Qué haces aquí? ¿Viniste por nosotras o qué? Vi que mi hijo está muy interesado en ti. Es celoso de tu hijo. Rápido, Contreras está por la fuente. ¿Qué hace Vidal? ¡Lárguese! Mandaste a tu gato a besar a León al funeral. A que lloren en su casa, a que lloren en la mía. Eduardo es un peligro para ti. Dijo que no iba a delatarme. ¿Ya le dijiste qué hiciste con Nando? ¿Le dijiste cómo lo mataste? Mi hijo no es ningún loco. Vidal dejó escapar a ese policía. Y Altagracia ni siquiera se preocupa por la seguridad de Lucho. Está en peligro. No le entiendo. Pero yo sí te entiendo. Órale, güey. ¿No era cholo cuando me hablabas de este lugar? ¿Y bien, papá? Yo te dije que cuando el máster dice que tiene todo bajo control, los alumnos dicen, sí, señor. Oye, ¿qué pedo? ¿Ahí tienes a las viejas o qué? Vamos a levantar viejas y traernos a este paraíso para gozarlas hasta que se nos caigan. Oye, ¿estás seguro de que todo va a salir bien? ¿Seguro? Seguro, seguro. Solamente hay que encontrar viejas que nadie quiere ni extraña. Iguales a ella. Las quiero iguales a esta. ¿Y esta quién es? Pues. Una vieja que nadie quiere ni extraña. Bueno, pues lo que tú digas, capitán. Espérate. Escucha. Juro, Te juro, solemnemente, solemnemente, pase lo que pase, nunca te voy a traicionar. Fuimos despojándonos y el suelo frío recibía cáscaras vacías y nos sumergimos en el néctar dulce del pecado y vamos descendiendo casi sin tener que respirar. Y siempre puedo imaginar y siempre puedo. Soy como una gran ciudad, agitada y brutal. En mis arterias circula acero hirviendo letal. Si un hombre me ve al pasar y es difícil de evitar, yo no volveré piedra de tanto llorar. Me convertí en maldición, perdí toda compasión. Cuando quebraron mis alas, mi inocencia murió. Cuando asesinan a un ángel, renace en fuego y en carne. Mujer, demonio y pasión. Te voy a soltar, pero no grites. No te vuelvas a meter hacia mi casa, imbécil. Necesitaba verte a solas y tus guarros no son muy comprensivos. Eres fuerte porque no cualquiera está de pie el día del funeral de su hijo.
Ya te vestiste. Aún no terminamos. No tiene sentido que trate de explicarte. Bueno, al menos tienes una prueba en contra de José Luis. Aunque la tuviera, no vas a creer. Mejor me voy. Quédate. No tienes a dónde ir. Me estás poniendo nerviosa, León. Tengo que encontrar al que mató a mi hijo. Cada segundo que pierdo se hace mucho más difícil. De verdad quiero ayudarte a encontrar al culpable. Pero tú estás perdiendo tu tiempo con José Luis. Tú puedes olvidarte de los que mataron a tu hija. Tienes demasiados muertos como para olvidar. No quiero hablar de eso. Me siento mal contigo. Es que no entendía la rabia que sentías porque estaba obsesionado por hacer lo correcto, por hacer todo por la ley. León, no tienes que explicarme nada. Me están persiguiendo y ahora sé lo que sufriste cuando te arresté en un momento tan doloroso, cuando viste el cuerpo de Saúl. Nunca me imaginé que iba a estar en tu lugar. ¿Me puedes esperar en la sala, por favor? Es una verdadera lástima. Todo se enfrió. El trabajo le pudo al placer. Tengo que levantarme temprano, bizcocho. Chao. Pensé que nunca se iba a largar. Braulio está ganando tiempo para no entregarme a su papá. No fue fácil pasar con él toda la tarde. No, ¿verdad? No. Parecía que se lo estaban pasando tan mal. No fingí. Como una prostituta con su cliente, ¿no? Perdón. No quise ofenderla. Ay, Renata. ¿Cómo se ve que no tienes hijos? Por un hijo yo hago eso. Y mucho más. Oye. No, güey, ya tomaste demasiado. Güey, la última. No. De hecho, voy a pagar la cuenta. Ya venimos, ¿eh? A estas horas. Sebastián, pues contéstale. No vaya a ser urgente. Ándale. ¿Sebastián? Noelia, adivina dónde estoy. ¿Estás tomando? En el bar, ¿te acuerdas? El de la primera vez que salimos. Ven. Estás borracho, vete a tu casa. No había conocido a nadie como tú, Noelia. Por favor, ven. Vamos a platicar. Necesito arreglar el asunto contigo. No tiene caso que nos veamos si no me vas a decir la verdad. Yo no le hice daño a Mónica, te lo juro. Y yo no soy como esos tipos que te quitaron a tu hermana. Sebastián, tengo que colgar. Te extraño, Noelia. Ven. Noelia. Noelia.
Disculpa que nunca amueblé los cuartos de visitas. No te visitan mucho. Bueno, ya sabes cómo me llevo con mi hermana y con mi sobrina. Pero aquí vas a estar muy cómodo. Vas a estar muy bien. Deja. Yo lo hago, gracias. Pero tú eres mi invitado. Bastante haces dejando que me quede. Yo puedo ayudarte el tiempo que necesites. Todo el tiempo que quieras, pero ¿cuáles son tus planes? Ahorita, pues, quién sabe, cerrar los ojos un rato y ya mañana veremos. No eres como muchos pensamos. ¿Cómo? Mala, cruel o egoísta. No eres ninguna de esas cosas. Es que me conoces muy poco. Ya lo sé, man. Ahora todo está mucho más claro. Entiendo las cosas que te pasaron y por qué siempre estás a la defensiva. Nadie me conoce bien. Que descanses. ¿No te estoy consumiendo? ¿Cuál es el pedo? Discúlpeme, señor, pero ya no puedo servirle más. Ya, güey, ya hasta pagué la cuenta. Vamos. Tranquilo. Espérame. Nomás estoy pidiendo un último trago y ya. ¿Cuál es tu bronca? Por favor. ¡No me toques! A ver. ¿Qué te pasa, mono? ¡No me toques! Voy a llamar a seguridad. No vas a llamar a nadie. Ya hablamos, güey. Vámonos. Mono. Ya, tranquilo. Ya. No tienes que arriarme. Está bien. Lucho, levántate que tenemos una junta. No te hagas, güey, que vi tu carro allá afuera. Ábreme o tumbo la puerta. ¡Lucho! ¿Qué le pasa a tu hijo? Estoy harto de él. No quiere trabajar, no quiere hacer absolutamente nada. A ver, amor, ¿por qué no te vas tú a la junta? Yo me encargo de mandártelo a la empresa. Lo tienes muy consentido, esto inútil. Lucho, ábreme. Te quiero contar algo. Lucho, ya te tienes que levantar. ¿Qué crees? Tu papá y yo volvimos a estar juntos. Lucho, ya, levántate, ándale, tienes que ir a trabajar. Lucho, mi amor, ¿estás bien? ¿Te pasó algo? Despierta, por favor, porque está tu ropa llena de sangre. ¿Es Eduardo? ¿Qué? Dejé que lo mataran. Fue como si yo lo hubiera matado. Tú me hiciste matarlo. Soy el niño que espera. Lo maté por tu culpa. Me voy a llevar tu ropa a lavar. No quiero verte así. Escúchame, por favor. Estás drogado. Tú me hiciste así, mamá. Es todo lo que me decías de mi papá. Que venía con la casa. Que mi familia era una... Tú me enseñaste a tratar a las mujeres como basura.
Mira. Mírame. Lo lograste. Me suplicabas que nos hicieras sufrir. Lo lograste. Lo lograste. ¿Qué mujeres? ¿Qué le hiciste, Eduardo? Me atabas. Me dejabas quieto. No te muevas. Me pegabas. Me gritabas. Todas las mujeres se venden. Es mi mente. Y mi cuerpo de pintura, mamá. Pero ¿sabes qué? Al final no estaba tan lejos de lo que es una mujer hermosa. Siempre elegía un patrón. Igualitas que... ¡Cállate! Cállate. No. Dilo. Dilo. Que tu hijo es un asesino. Dilo. Por favor, dilo. Vuelve Que según fuentes se encuentra desaparecido. la doña. Tenemos que ir, Chava. Te juro que no iba a regresar si no es porque me enteré de lo que está pasando.